эфирга республика сүрін сонырын түмәр сақа сірі информационны бейдей күні түмілттүйір тағарыдың көрегуд. Студия Александра Чернаградска үлелебін үті кейхәннен. Маңнай бейдей сүрін чағаттан. Білсін. Бүйінгеттен Чокускай Аллара Бесті Қайысқанын Аяннир Паром Ақсана Ағыйы. Алтынни хүлбекі күні арас кіргі ғиларға сәрі толан нұргор оқтубу долаттар аттырын өттәрі өрін түргеден андойду тағы кересе білкін. Таттығы ұйтылар манчары оңыларын көрсі стадионынер татты өреғі тұрур мұзда тұтылар. Усалданлы ұғар тұруғы қарыстабылы националіне барыл көметінен бесер пунлара тұтылуынылар, клинический әтіншейгі тұтылар бастың абарудованиялар ұлынылар, транспорт парқада сыңардылына. Ұрасу националіне бірайы кетінен суқа түгінші 200 кубометр оны қостан ұрастыр көмталағы станция нүрпа қоратығар тұтылы тұрар. Сбербан ипотекаға ұстапқатын тұтатына үс пуңға үрдеті. Самай қыры ұстапқа қаттан атыланар жеға хүлбет өтсілай 6 бірігенгі тәңләхе. Саңа жеға хүлбет өтсілай 9 бірігенгі деретейе. Маны тағынан чіпчетелек программанан атыланар жеға маңнай көтілі бір бейхан сылай бір дәхәті бірігенгі тие үрді. Маны күрдәйін ЕСЛ федеральны облигациялығар дұхот үрдәйінінен, онына кейін баң тұтағы стапқата үрдәбітеттен тұтылықтағын әттілер. Енекі кредитке сөбіләңе ұлбыт саяпқалар бұсыл сәтініне ұйын маңнығы күнігердері ұрыққу ұслобияндан бәрілектірі. Оларын саңа жәлері атылағыға, сұрық ұслобияларға олар ұйылар керектірі. Бүгінгеттен Чокускай Аллара Бесті Қайысқанын Аяннир Паром Ақсаны Ағайы қаллан тымныен өлөнер үске қычыма қойынна. Паром сырытығар ұстықтар өскәделер. Ол тұғынан транспорт министерсі бәді егетіндерді. Бәғағай Рукавишников теплоход бүтіғе кресіні ғорбута. Білеген сәтті паром үләлер ол егер бір бұқсурдағы техникалар масыналардан толлақтарына бидді аяндылар. Бейдімстіве паром үләді ұстығыран аянттан тұтынырғытығар сөбәлер. Жокускай Аллара Бесті Қайысқанын салғын бұқтауқ судналары үләлері сағаланына. Бұйылғаттан жону Жокускайға 200 түрдіс түлбіға тәрелебет намыв станциядыттан тағалар. Хивустар қайда үләлерін, оны түхеғы жону тейелерін кәлер материалдан. Білсін. Сылата бұғық кәмінге әлөнерігінен 2 қытылы сетімінен салғын ұлбақтауық суыдналар жону тоқтолы суық тейелдер. Білеген аян ең төлі бір, 2-ан артығын чалқобай кәтіңнен тұрар. Оннати күнінен араға бестім, оның ұлатын ер бұғыла. Атағы үшігі түрге. Үксі бұла ұдолынай бұ. Атағы біле бұрыстой мүнік сүджіға ұраған күрдік. Бұл бұғылғы үйттім, нәр үйдамын бұлық. Бұлырыңғы ғанаттың, чәпчігі жаханадым, 5 мәрқа қолыра үйттім бұл, 3 коробканы. Атағы бұлырын Сыны үрдәхінен күн жылтымны етінен онына ұматыққа әбей Роскот барарынан сібәстілдер. Екі біргәді қолбан, үрбебес хиевоз онына әтті тайфон аэроботу тағараллар. Бұ аэроботтар өріске балығыне ұстығырдаған өлелектері, онына боларын күрдіп төлі бүр әмет түеттіғін шағадері үрдән ұлыға. Пересадка бірметіге түртті болу. Пересадка бітер, мұз тұрар, солыр, астывыт, бригада ұлавыт, бартын анни путабыт, барта туда-сюда, оғантанцы натын әме түйәрәбіт, и напрямую начинаем ходить. Бұйылғаттан салғын ұлбақтауық судналар Жокускайға 200 түрдіс төлбаға тәрелебет намыв станциядтан жану тағалылар. Судналар хасырды әтті шастан кейі алтаға дері сылжалылар. Лилия Оваровская, Даяна Федорова, Жылыстан Иннокентьев, Сахатливидниете, Джокускай. Сахасернияғы сұл ес управленияті үрігіне сылджи болжығын бұғарды. Ол құрдық қатас Павловская қайысқаннан үс тоннаға дере ойықтақ транспорға сұлық сыниғы 2 сыңарыттан арылы. Кангала сұтту қайысқаннан 5 тоннаға дере ойықтақ транспорға сұл ақ сыниғы үйі сыңарғар күнгіләнеға. Онтон үрігі тұрур сұл бары қайысқаларынан кәлер сыл мұсустар егар сабыллара бұланынар. Болжыққа қаллан тұрғыттан көрін олар ейлар керектерін сөп. Әхіл таттығы ғытылар манчары оңыларын көрсі сағаламы тұтулардан бейдістері стадионыңар татты өреғі тұрғыр мұстаты болар. Тұтуыны татты автодор ғытар. Салғы Вера Матвеева сюжетігер. Алжатыла қалан кәмегер ұлғыс кенегер үгіз мұста ұлаққандығым сағала біті. Олықтан бейдістері бұ татты өреғі ұтық көлгі кейін ағар сірегер тұрбұт күрге әті.
Унахарда турбалар эбет оқсын сүйрігін уйбатақтыры. Сырына лоқтуры неттен саты кейі онны бір масына ағыр, темен тақта мостата 2-тығынша 13-лаққа турбута. Эхил бұ хорук тымыр манчара ойнулары ұтылдары стадионларыға тердер сүрін солынан болуға. Онын аяны қатчаға соқтары ерін неттен саңа моста. Оңы холылар. Әрген моста бұдың демонтаждан бітеді дебет. Бұртың көтерін лан тору ұрдуыд. Пролетін стрениетін көтерді дебет. Барина ғыржденя. Онына строительні палшақаудың көндірін бұрамыд. Бұ 12 скважына түйерді бет. Бі метрлях турбалары үтәмет түйерімді бет. Аллара түтер бетонның күттуыд, білім бұлана үйе түтер зағылышқылан маңқасын қылары бар қылбыт қалан тұрар. Білігін сірі үйттүрілелер үмір үйділер, береге ұсыр айырыптан қарыстырға бағырғатүлелері ұтылылар. Тәңінен ғырақыны үйік тақ техника керен бөлгедігер мұху қалыңатын барғаға. Металға сұруксиевы темере ұлан үрде заводқан оқылда тұрар. Ол бұ наяу үйгіду, наяу бүтіте келектәк, оқылда тамантастан барғыпыд. Монтажтырғы барда временна болар бұтын барда келен тұралдар. Неңінен мұттан дар сөйлілік өттін білеммейді. Бұл маста осынан кәдеті білеген ағыс мейдері олар. Екеттер пешқодын айдақ, оныта да освещение, оныттан грузоподъемна ағы оған тұнны болықтақ. Сол тұтатшылар бүнінен республика арас ұлыстырғар түрдіндің тақсам остыны тұтан тұралылар. Оның үләне біреметігір онына қатысты балақтық тұттарарға бары қығы күйі ұралылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Қаллан тымныен солға еске саты жыңы қалтыран күнлер үнілер. Ол құрдық аспын неделіға жүкузгай қорат Трампуынығар 169 кейкелі сылжыбыд. Брастыр тілеріне манны көстіу сылақсын тақсар. Нехилене ордық табуқтырын лүрін бірбәкедерін сүйектерін тоғытан брас көмітігір надиялар. Үксін түрдатын тақсы саста ғынна қалтыран атақтан астақ жын әчейлерден әтелілер. Тәрджа тымны болан, қару қолабыр түхәмірін олларды, оланына болғаны ғалалуат әлбәді. Бұны дейлі кәрінгер 169 кейхірітті. Онтан 169-тан 200 кілі тақын сөп. В основном қырджағыз жанлар ұқталылар. 6-тан үйәхі. Бұлырыңы сылардағыттан бұйыл ғалалуат әлбәді. Дұрубы қырысты бұла националный проектка олығырам бұсала бастығы сүйеуін сайынлары тұсқолынан бұйыл республикаға оны бейегі түміктәділер. Олы егер біраз амбулаториятын берісер акушер пуынларын арайдылар. Білетен таққа националный проект үлелен сағаланығыттан республикаға медицина салатығар қағаңы тағырды әлбәқ тұту олыққа кейді. Хәтті онтан тақса пуынға оны хәтті олыққан балығаға Джон Сәрге дұрубиятын көрілдір. Бұйыл ұсалдан қаңалас, мінгі қаңалас, амма, бүлі, нам, татта, чүрапчыл ұстарын електергер. Анығырды білге әппеттер саңа абруды баняларда орғайдары үліға келдерділер. Дұрубы қырысты бұлы националны барыл ұсалдан лұғығары олы сүшігеді күлеләті. Ол құрдық барыл көмәтінен бесер пуынлара тұтылынылар, клинический әчіншеге тұттылар бастың абруды банялар ұлынылар, транспар парката сыңырдылына. Берділеғым аялмалы көтін. Залғыр. Ұлыспы кенемет балығытығар дұрубия қарысты бұла национальный барыл нөгі өттөт бесер пуына бір барас амбулаторията тұтылындылар. Балығы транспарын паркыта 110 бұрыған саңардылдан бопсыға 16 техника кәлді. Оны кәккә самый сүріне үшігейдік чинчиіне оңырғы төхерар аппараттарынан қатшылында. Икі тұхынча 10 сәтті халттан яққы. Үрдәғі әлбәқ бұрудығын екәлі, ерінгеніске парапыт толыру саңырдылы тұралылар білген. Өзі параттар саңырдылы бұттыра лаборатория бұрудығын ета, бұл проект үлелері бігеға үрдәғі нады. Бүтегік кәлбет бұрудығын енен диамант дейін жақтыр түйін түйірер аппарат болар. Сұлық сата тұхынша жақтар көндірі мүтіттен сүйі сәттің бейгер ғыры бастығы себекелерін болдылар. Балығы үз рентгенолог бірағынан олыншы қатшылығыд, олырттан ұрдық ғопыт тақтыры Сергей Березкен болар. Хаңан кені парапыт диаман дед, сөкка фәлінген фильмі кені. Бұл бұйыл көрбіті. Үлкі параттың қолатықы тұх. Электронный барыта барыр келер, бірасқы барыта электронный келер, снимаға. Бұдың сипровой болын түхірі қатысты ода ордық жүйе, онында компьютерге қаттық бағыр қайық мұнсөп, ұларытан көрек мұнсөп.
Балыхага 5 жылдағыта жемскей доктор программынан үлігі келбет Лидия Попова ұстына қалбыт. Талбыт едетін сөбілер, жолан компьютер томограмматынан ұстулары үтін тиярывит. Компьютерный томография көрігіне информативный, кене посрезіне түверер. Ордук полагать, но доза та юрдук полан тогда брать рано там на тюхедлер. У нас под балыхатыгар баласкан камстанглар бастанга брудованилар келилере барта олохтахтар чеген чебжек сенжаларын тохугар ыталлалар. Аямылы котен Петр Гуна Владимир Капырин узалдан. Илтүмен тоқсыз пленарны мұнняға сағыланна. Мұннях маңнегі күнігер босқа әменен қатшыйы бюджет үлеттерін қамнаған, онына тұйқа хайсыватығар сударысыбыны көміні оңыруыны ұрыттылар. Маңны тағынан келер өз сылға сударысыбы бюджетін көрі болла. Маңна түрәбі тұлы онына сударысыбыны тұллары сайынлары, тұрғаты, проекттарғар бюджеті ұлатындарғыны кіпсеттілер. Маңны тағынан сыңы националы проекттарға қатшыны тұйран қалылары жүлестілер. Экатеринча сүйт басылдаттан бұл сүйт бөз сылгадері практически инвестиционды өттібіт олысқалын кәлләден әте ханады, бұл арас біршеденінен әте ханады. Оныңтан бұл стратуқасы екатеринча тұт сылгадері толарығар инвестиционды часып тәбелдері болдар. Бүгінгі бұл кәлер сылға әте қайысыватын полномочияларын ұлысқа бербіт, қайысқа бұт кәңгер проегігар олығыранмыт, екатеринча тұт сылгадері бастықылған қырды бұл әтәдемет бүгірілі Сақасырыгар дойды сөбіленнәк күстерігар жылының қантырағынан ылы салғанар. Ол күрдік қантырағы баттаспыт, онына білігін анал байынны жайыға сылжатшы байыстарға 1 миллион 400 тігінші сыл көбай бір келім үпкірілілер. Мантан 400 тігіншатын арасыйы Абаруноваға министер сөбетті 900 тігінші сыл көбайы Сақасыра 100 тігіншатын қора жағылдада ойналылар. Алтыны хүрбек күкіне арас кіргігіларға сәрет олан нұргор оқтубу тулаттар аттарын үйететер, үрің тұрғеден андойды тағы кересте білкін. Бұ бәлі күні намылу ғығар бәледәтілер оғыларға ұтчақа тұғыланмыт айар күрек ұтылынна. Сүрін тәриячілер намнағы прокуратура үләеттері болалар. Кересте білкіні Нүргияна Романова материалығар көрім. Бұ бәлі күн олықтан ұтығар Дагестан народный сұриячыты Расул Гамзатов олықының өлі әқкені Журавлиден ұры болбұт қоғаны дұқобыныз поэзия үрдік чіпчалын ғылан 2009 сыллаққа ЮНЕСКО үрін тұруя андойды тағы күнін олықтауыда. Айыр конкурс намнағы культура оны дұқобыны сайдыды бар ғығар өгіз күттатчыны онына көрәтчіні түмті. Үңырыла ғылжеттер істерігер арысыя жароя Радимир Максимов бұрхат күттыңылыла. Ini terbina kosunuk, dosunuk, lebih baca, er sangatlah disertai kisah cerita anak kota makmur. Айыр конкурсқа офсая 200-тен тақса оғы ұтчат кәлләм. Кенелер қоған, әссі, онына плакат көрі ғарқытындылар. Алты оныға байынны темаға ұрғыдады. Кыттачы әлбәқ болан оғылар мостынан кытта тарғандылар. Кенелерге балтыра жас берілінді. Бұтырығын оғылару ұтчаттары патриотическе итеге ыңырыр. Қырғыз қануты ұрықты бұт бойыттарға кересті бүлкіне. Олысылыған солталақ тәрәғін сылай ұталырғар бағырығыды. Бүгін Расул Гамзатов қоғаннұры едойдуға таптал беренілек болу, сақасалла туалаптарғаранан бұд үгіз айымнелар ехелінділер. Келер кәнчәрелер бүт құрыс, саннер, күйгі қынатта бұд қоғаннұры толырын өлбет сүппет айымнелары кең білігі тағардылар. Тәрәхіне ұлыс үддік тағымға бара тұрар. Оннаттан мен бір саме соғы бұтым дейін бұл прокуратура тәрібіта болар. Тойы тақа жон үксе бұл прокуратура дейін қадда радионы тұтар қабар, оттан мұшалар көз қағаны бар деп өлі, қазайын тәге прокурор деп өттік. Оны бол батаған прокурор дейін жон интересін көрір, жоны қарыстыр, оны кейілі кейі боларын бұл тәрәхін мен ғана бар жоңы көрдірді. Дойдуға болы тұрар бұғы майғы қаз бейдебітін кереті қарайды. Сериттен төрнөбет ақсалаттар бейге әйелек, жолла қолық бұтығын сұрдық тұңларын толық ұрбұттара, сұраға соқ сүппіттірі. Оларын нұрот чулу олаттарын ақтар, саныр, өйдір. Бүгінгі тәрәхін намбулығын историятығар бір сүмкен қылат болуға. Нүргия Нарманова, Енегедик Рашапкин, намбулуға.
Арасы министрием тюмельге сүйдбе бирис нюмердағы скола өрнәтчілерін юн армия әрәттерігер ұлы сирет омайтылынны. Манна алын классын сағылан өбігі классларға тие, ағылғынуға андағартылар әттілер. Эдер байыстары республика тәғі юн армия регионағы салатын салайтшын салбиятчы Роман Попов әғірділәті. Қаз бірде Эдер байысқа юн армия члені боларын тоғылур дастабырыне тұттардылар. Хас бирди ого бетин чекергенин игер кинику мускетчи болан улатар, олканитен бетин карату юлбетин, бетер куратын, да төрөбүт дойдутун, онтон бүтүн дойдубутугар тахсар буладжи. Олин биги хайыз хабыт, тоох пар патриотизм, кейн айгетин бардын кабар. Манна оголор арас атахымнах күрахтерге кытты тахтар, бәлерін сайынарық тахтар, оны тубилден тұрар военная подготовка, начальная военная подготовка, бұл уже керен жарықтың ханчалдар. У олоқтыр дедилдер, рас у жаналығыр сүрін солталақ, дробия түрді болар. Рас у национальный проект етінен суққаға тыынча 200 кубометр оны қостан рас тыр кемталақ станция нюрба қоратығар тұтылла тұрар. Тұту қамытын ұлыстағы ұстар білің бүт сырдатар. Расу национальный проект чертчетнен нюрбакорат вертолетку районугар барыға емкастырдақ өсетәсті ақылықан тұту бара тұрар. Тұту осы бюджета 510 миллион солковай. Бедерәйчетнен жүгіскайдағы СИП Транстрой хачықтымы депетнесті ақтырлді болар. Бес рок бұд декабрь, кетінші бөт өзгілі. Материал бұд тоңын алты бұрын уже манна калятыр. Лин күште құлай қалыныңықта. Глаз потенциалер дивите гиня или в тенгалдивит. Глаз кидано уже технологическое оборудование туруровит. Насос старый белим туруровит. Вот он тардовит сигнализация, он тардовит, он автоматика тому ровит. Он на по предварительным данным и к неделям глаз перехтяхпит. Тут ухамутало не итан сагаланте кимен хиттват билигин и сюдетигер таз кладката нонаш тукатурката тюмиктеммит. Маны сергет теплотрасы онна утун ситимин тарды сваркалахан онна салахан тутарды бирияхнелелере баратураллар. Истинетин сендиш панелин сая жаллар аныз кинедили адлы үддін хабык тақпыт. Үддін саптарам маран уже губжыққа техническое присоединение тлонгурганджар битеренерелдер. Халаган килдерем мен күшкө жо исетүтөлөр халанык тактар. Усай мен на тёрдо нагас килдер, объект кевете хубагыз, хубеки траса лидер. Бул объект ула кидда нюба корадын бир нютин разуна качыктак. Он тенге мен на алта километр гудук траса мухалатурар, водопровод на хитим. Блин, хеттон бурганы битен турар водопровод. Қаллан тұмны енерлерінен себәстен станция жетінгін дөйін бітерен салан баранлар сұлағын Холбурга күсті әуелі барықтақ. Бұ ұны растыр станция, бұлан бұғытынан бұйыл саңа жылынына керектақ. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Нюрба. Аспыт сайын түхеді Куран күн жыл тұрдар бүлілу ұға үрбет өттіңінші 900 тонна оту білімден кістікка әтенге кетді. Эти ұлылы планттан 95 бірхені толла. Онтон бүтінгілер үсі сүрбет онаны күрілетілер Тибетін ұлу сейттен болындылар. Кооператив бұйылғы кістікке 109 төбенекелерді. Манна 9 сейтімігінен 102 тонна үрін үлге соғыт опқаланна. 9 сылырдақы Степан Аржаков атынан соққос ұғыларын сағана бүтінгілері діленіне ұнағын сылғытын тұтан қалбыта. Етенне күн бүгінігер дылы төрін жарғы өрі тұтар. Бұйылғы кістікке қағайсты ба 109 ұнақ сүйіне келерді, оны серге 6-10 сылғылақ. Хайылықтан 6-ын егәл өппет, атан хайылық бұт сөздік асты. Ұнара 2 болан үлілі ғырытты бұт ұнағы қатшыла. Ұна үлі Солайы қылығы бұпырыс, үлігетті бәті ола тақтыр. Бұғада мұдыға сүйсі бәті бәті өрі. Әп, өңдіктен. Атақ, үлігет соқ болан күнге әттен үкі тәгі бұн, ұнақтар бұн. Хасырды кейі әп. Хасырды ол бес аңартын үлігетілі ғырам бар бұн. Үлілі. Кооператив 10 сыллағыта үліға кербет саңы құтынна ғоны серге субайдар, нерейдер әргеға кыбылдан тұралар. Бұрыққы соққос сағаттан қалбыт тұту болан белден тұрар қарбақ тұрықтақ. Манна үліхеттер үккелер 6-10 төбені көрілдір. Онна 4 ос бар, 1 ат ос бар, онна сақпыдың мананты хары от. Бағын ағызырды, хаңа құтынға кербеті өте оларын автоматическен тұрақтырын сақты хары бұл өте,
Это хат Кайстыбага хотон 2 суочаратын кетехеллер бейлерин күстеринен тутуу махан керди биттер. Бүкүннерге эрбете биддетилер. Онтон тутууну ылар боллакка аспыцылга өссө кооператив техникаларын саңа гаражка киллер бит, сайын устата кирүү үрүмөннөнмит. Эти курдук үлени буланнан ыта олороллор. Субай сөйөгө 2 суочаратта бу хотонмут кырылота тутулуакта, онно белемнеген үлөтү бар турар. Пилрама вот ну или тех тех побилингетен, очень туту варарыгар уже бартан белем, болорун курдук маспаднер бе тех тех пыт, багахана вот он сэндвич панел, он тебилинген на нюер тех тех пыт. Аспатсайын түхеда куран күнжыл турдар бүлілуға сүрбет өттіғын чатоғы сүз туанна оту бәлемнен кыстыққа әтенге үктенне. Ите ғылылы бұд бұлағынтын тоғын без бұрығына туалла. Онтын бөтін производственны кооператив үсі сүрбет уаннаны күрелі әбіт тейбетін ұлу сихиттен болуммут. Қайысты баға тоғыз айтты мүгінен сүз тоғын екі туанна өрін елге соғытып қаланна. Александра Қабытжарова, Саға телевидениеті, бүлілуға. Сунтар қаданың қоғынныра Роман Поповынна Геннадий Пустеликов сақа аттарынан ұрақ аянға атыржағын ұртатуғар тұрымыттыра. Бұлыргы аян солын өрістері батыға қайалар түн тұялар бұстарынан аяннан Монголияға тиер сұрыптақтар. Бүгіннерге аяннеттер 2 тігенші километрі өксөйен Улу Байкал көлге тейділер. Салғы көлі күйе 130 километр аяннан Кяхтаннан улан үдә куракка 10-300 километри тәйтчі Монголия кен куратыгар улан батарга аяннарын түмік төктәрі. Өрендер бүйбі олақтан өргелет бүт, бұлар бүт, бешке бүт, ұлу, байғалтан, үйе енна кия кәнді бүт. Ухо келин земля приключений бүтүн Россия тагы күрәккә саяп калыр хомио салганар. Аксаньяй 30 күнүгәр дери 10 сааттан үһә ким багалах, агыс мүтү уннагы видеоролик устан күрәккә киттен сөп. Күрәк сүрүнер дебилнән сыры ухо келин сирин отын күрдөр юкта, гонна ухулу бүтер ыксалла бүгемәйге министерствәтегәр регистрациялах болуктах. Кыйлахтары үз анал атынан нагарадалыкта тара ол курдук. Саты сыры уннан онна кыгынгы сыңалан. Күрәк кыйлахтарын келер сыл олонню ойгар билдерехтере. Бу федеральный конкурс тугынан Дальний Восток земля приключений день конкурс ухан федеральный конкурс тугынан агентство развития туризма и территориального маркетинга день беге республика вот государственное бюджетное учреждение там сайт там был будем. То есть он там из темен нагачуй конкурса ведь олеген он обязательно к этих канадян такой да будем. Олеген белеген сюжет он урожает, проект он урожает, испытанное себе деньги для Якутии 24. Ухан сюжет так сказать, он нужна заявка берег в федеральной конкурске. Саха Серегер Ан Магнегатын Калмыке Джангар Кукла театры кәлі. Театр артистера сарсыңатан сағалан әдер көліні театргар Сар Герил, онна Корнечуковскай Майдадыр испектектері Крачан күрәчілер жүзлерге тағырықтыра. Калмыке театрын Саха Серегер кәлейте большы гастроли проект етінен ұтылар. Проект театрдар бәйбелерін кітары үтса сібәс тәхелдерін, таз дойду, дойду күрәчілері атын театрдар кітары білістелерге тұруланар. Беги корабль улыбтахтарун життарин бу спектакльдери келен көрбүтүрүн гарбун бу сүдөк уникальный возможность тиеп барбун тоо дия тақаттан каннык бар ки бэтэттон калмыкия бэтэ спектакль көрө чибет онун бу театр Джангар театры беге кайыл життегел бит улахан беге театральны эге битигер события дияныгын. Онан күндүк эрэчилер театры таптачылар келенгит бахалысты спектакльдери көрөр гүтүгер ыңырабын. Оптору нюк күннәгі тахарны манан түбік түйбүт. Күрсе оқа зері.